Shalom, salam sehat, salam sejahtera, salam kebajikan dihita salhutna damang dainang, nanolonga di bagasan Kristus Yesus di dia pehita maringanan. Adorang so tatangin hata ni debata, songon jamita di bagasan pertanyaan sian epistel di minggu tanggal 10 Mei 2020 sada. Imasan minggu rogate jumuluma tapasadaro hatta martang yang mahita. Muliate madiho ale Tuhan debata Jehovah. Disudi dengan dibasam na totong dili humut bagasan perlona. Di bagasan tikion nanaing manangin hatapan ajari mahani. Asa mga tusyami disudi holong ni Roham. Di bagasan Yesus Kristus martang kami itu dopa. Amen. Hurian na nalonga di bagasan Kristus Jesus hata ni debata nagabi ujahan di bagasan partangata di apala partikiano di enek mesan buku sada Samuel bidu sada ayat sia satu ayat 10 sada Samuel sada ayat sia 10 sono mahatani Tuhan tapayut ma di bagasan rohat tabi. Jadi dung mangan jala minum di silo hehe masyana. Ala hudul di udulanna yang go malip eli di labung tiang di bagas ni Jehovah. Tung namarsa si tutu rohana. Game martangeng si hana tu Jehovah. Hu tumatangis si tutu. Dungi marbaga-baga maibananin nama. Ale Jehovah jebaot. Molo di tatak roham perdangolan na posamon. Jala dingot hoaw. Jaladang hualupahon na posomon. Jala dileon ho tu na posomon sada anak. Leonok kuma ibana muse tu Jehovah saling mangul ibana. Jaladang jadi ho na raut pernabung uduna. Jadi dung lelik ibana martang yang dijolo ni Jehovah. Sa di pamanak-manak si Eli ma pamanganna. Ay martang yang dibagasan rohana do si hana. Asal ubit-ubit bibirna dan terbegeyang go suarana gabidiri pusi Eli na mabuk ma ibana. Jadi nina si Eli matu ibana sa dilelengod ho mabuk utaw maanggur ni inumisyan ho. Alay nina siya na mamangalusi stokka alituaku parupuan nagodok roha do aw tahe. Dang dung hinum anggur manang sinumon na koras. Ruakino na husehon di jolo ni Jehovah. Unang tungbahen na posom hira bur na jahat. Aisyen pojot dohot arsat ni rohakku na gudang i au makatay rasi rasa nuaing. Dungin na sili mamangalusi. Lao maho muli mardame-dame. Sa nalehon ni debata di Israel tuho na pinangidom siyan ibana. Jadi ni nasihana ma. Sa dapotan as ni roha mana posomi di jolomi. Dung i ditulus paropani madalan na jalamangan buhina pe dang be surbut idaon. Ido pajahon na. Hurian nolonga di bagasan Yesus Kristus o jahan nasa tuhita di apala partikenon. Ima di bagasan partangata di dokon tangyang ni jolma na porsia. Anggota bayan sa daruji-ruji di bagasan parngolota sa degudang mahita martangyang di bagasan parngolongan. Si patada mang dainang dohita lupa martangyang di bagasan parngolota. Ditiki adong pe akasi taon baru pe ita olo martangiang maju di bata jala mangidu pangurupin di bata. Alay anggo di bagasan hasonang kita jodo talupahod di bata di bagasan parngolot. Damang dainang nainalonga di bagasan Yesus Kristus. Turpo jamita na sa tuhita dia pala partikenon songo dia buku sa Samuel macaritahon. Aha nadiae ni sahala paropo na marguar si Hana inatta ni si Elkana. Anggoy matapayot ihut siya nayak na parjolo di bidu sa daon
tung masa takas do didokon sian hala Efraim do ima huta disi Hana do ima Selkana. Selkana adong dua inat tanah. Na padua humma ima na marguar si Hana. Alai anggo si Hana sada julma na bonar do ibana di bagasan parngolwa. Sada julma na mangusihon sa luhut akka arsak ni rohana. Sada julma na martuhan. Jala sada julma na jugul mangulahon imalomo ni rohani di bata. Takas do taparwaho ni songo dia jugul di si Hana. Mangido asi-asi ni di bata. Naiko jalo di bana. Jala naiko lehono ni di bata tu bagasan parngolon. Di bagasan turpuk ta dorang so turpuk jemi taon takas di dokon iya si Hana. Sa sitong na nunga di polis. Mula secara medis manang jama sonari dokon. Nunga di dokon ibana mandul. Tidak bisa lagi melahirkan. Tidak bisa lagi mempunyai anak. Akan tetapi sekalipun dia sudah diponis, nunga didokon ibana dan boy be ibana marianakko. Alai takas do ibana maka porse debata. Takas do ibana pasahaton salut na pangiduan na tu debata. Di pasaha ibana do di bagasan tulus ni roha. Di bagasan bengek ni roha. Di bagasan hasil tiaon. Pangidua di ibana tu debata. Asang dia dilihat debata ibana marianak. Damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Anggota paitiusan hata ni debatahon. Siyanayat na pasyahon turpuk jemi tahun. Sungguh dia ibana martangi yang di bagasan parngulon. Damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Sungguh dia imagubara di si Hana. Na tapaitiu sa jamita dia pala partikenon. Ikon gabi sa desitiru mo di bagasan parnglota. Alai jujud dohita memang songon si Eliot. Sa ima adong do di bagasan pamikro di bana nalilu. Manang sada perempuan nasona bonardo anggo si Hana. Alai nang pesongoni pamikrion ni si Eli dipatol has manang dipabotohon si Hana do. Aha sudi arsa di rohana manang tangyang na buasa gililing imana martangyang tu di bata. Hubar tu ujah na sa tuhita dia pala partikyanon didokon tangyang ni jolma na porsia. Buhado hita di bagasan parnglota martangyang. Na parjolo sa hali marhite-hite turpu jamita na nangima seunota dia pala partikeno di bagasan partangyanon. Songo dia do jolma na porsia martangyang. Na parjolo tangyang na pinasahat di jolma na porsia. Jumulo ibana manangihod di bata di bagasan parnglota. On gabis sada siha porsia nota do di bagasan parnglota. Jujut kita martangi yang di bagasan ngolutta. Hola kita nanang imatangin ni Jehovah. Alay marhite-hite turpu jemi taon. Na parjolo sa hali akajol mana porsia na martangi yang di bagasan parnglona iko jumolo ibana manangiod di bata Jehovah di bagasan parnglona. Songo dia asak ni si Hana. Na dibahid ni ibang na. Dada gabi diulahon ibadah bada. Ang gusto nari tamanginang. Molopola adong imana mabajut rohatta. Merbada pataho. Alay ang gujol mana porsi adang songoni. Marhite-hite akka naborat akka si taonon. Nani taon di si Hana. Di pasat ibadah do saluk na to di bata. Jumolo do ibadah manangyod di bata. Tangihom ma di bata. Asa ditangihod di bata. Nang tagyang. Napaduahon siyan hata ni dibatahon nanayng si hangulunot ta di bagasan parngoluan. Jigulhok kamu nama
martangyang. Apa itu doa? Gulang jelma na bisu madokon adong ima piga-piga alus ni tangyang. Na parjolo madokon langsung dilehon. Na paduahon didokon daong. Na patuluhon didokon pahi maju. Alay na pasti anggojol mana porsea mana martangyang tuadupan ni debata. Ikon ibana maboto ahadu alus ni debata tu ibana. Nah jojot kita manginang, kita selalu sering sekali memaksa Tuhan untuk melakukan seperti apa yang kita inginkan. Alai marhite-hite hati ni debata, julma nama jugul hod di bagasan tangyang na. Dia tidak menentukan waktunya, tetapi waktu Tuhan yang akan terjadi di dalam kehidupannya. So ada cerita damang dainang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Alus di tangyang, onsol alus di tangyang. Adong sada keluarga. Keluarga besar. Tinggal di sada hutan na mekmek. Amato do iraton sa sitong na ringgas do marminggu. Ringgas martangyang. Apalagi amaton situa do guru jemaat inaton parare Kamis. Ditadda humalyang na do keluarga na martangyang. Keluarga na sihito di bata. Walu mayanakon di keluarga. Di sadatiki tahun 2004 marsahit ma inaton ima sahit kanker saraf. Ngamaruba na sida tu dia. Jela nung ngamartangyang sudina. Baka sahalak ima yanakon di keluargaon. Ima yanakon na sinomorono. Martangyang do. Asa sehat omakno. Alay adullo siyan salut na ditanya ko na sida. Marjungolo ma inato. Tahun 2005 marsahit mamusay ng amat to. Martangyang dotong. Martangyang dotong sudina. Sahit dia maton tumor ganas. Alay ahama na terjadi musenang. Adullo imaset tangyang di yakayanakon no. Marjungolo ma ng ima amat to. Dung marjungolo ima na tua-tua duasa marserak ma yakanakon no. Adong mana lao tu tinggal di jabuna buruna. Adong mana gabi lama ngarato. Adong mana sahalak gabi masuk ima tu panti asuhan. Di sadatiki memang anak ko si nomor 5 sa marpikir do di bagasan parenglon na dang adong guna na martangyang. Dang bakala ditangihod di bata ima sa luhut ahana ditangyakon ni jolma. Alana adong do di bagasan pamikriyo di anak ko non. Ima anak ko si nomor nomon dang adong Tuhani. Mono adong Tuhani di dia ibana. Bahasa di paluas jolma partigor gami marujung ngolu. Bahasa di paluas jolma nabur juga marujung ngolu. Jala bahasa di paluas halaki keluarga ya kayanak kon ni keluarga na tua-tuon. Marserak songo ni man nasona marido. Mardala mapartikian. Tabba mapangutusyon. Dianak kon sinomor onomon. Sahak mayanak kon nomor sikola toros. Nang betinggal di panti asuhan ni bana. Jala tolhas may bana ga bisa dapat dita. Damang dahinang nanolonga di bagasan Yesus Kristus. Adong mapangarimangion di ima paddita. Buhi pe ibana gabi paddita sa sitong na dang ala di gugo di ibana. Buhi pe ibana gabi sao ima na pinarsita ni rohana. Dang ala ni hamalon na. Dang alin ni paradongan na.
alibu ibana gabi padita. Ale porsia ma ibana saluhu nai alani tangiang dina tua-tua di bana na jolo. Damang dahinan na nolongan di bagasan Kristus Yesus o gabi sada pangarajumia do tuhita. Ternyata jawaban dari sebuah doa bukanlah pada saat ini saja akan terjadi. Akan tetapi mungkin ketika kita berdoa, maka jawaban doa kita yang diberikan oleh Tuhan itu nanti akan diminta atau diterima oleh cucu kita. Tetapi yang terpenting adalah ketika kita berdoa di dalam kehidupan, jangan pernah kita memaksa Tuhan. Biarkan cara Tuhan yang bekerja di dalam doa kita. Hana juga di bagasan perikop tadi apala partikeno. Nang pedi doko julma ibana dang bui bi marianakon alai di jugulon ibana do martangiang. Gabe dilihot di batado sada yanakot ibana na marguar si Samuel. Jala gabe sada naposo ni di batado yanakot di si Hana ni masih Samuel. Suang-suang ini do carita na kaningal. Anggo di bagasan pamikirion waktu dihaposoon ni nang padi tahun, bah bisa saja memang ada kekecewaan. Tetapi itulah cara Tuhan. Itulah kehendak Tuhan. Maka dia percaya, kita harus percaya bahwa kita ada pada saat ini itu bukan karena kekuatan kita, tetapi bagian daripada doa. Alin ini damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus hita pe kosong ni do di bagasan parang lota. Tabering ma si Abraham dung 25 tahun pe baru dilewat debata hobar tu tangiang jala pada ni debata tu ibana. Tabereng ma piga-piga kena poso ni debata. Jawaban daripada doa itu pasti ya dan amin. Tetapi tunggu waktu dan ketentuan oleh Tuhan. Naparpudi sahali marhite-hite jami taon tangiang niya kajolma na porsea. Na naing diajarot itu damang dainang. Mari kita di zaman sekarang ini senantiasa menjadi orang-orang pendoa di dalam kehidupan. Termasuk masalah COVID-19 yang terjadi senari. Sudi nang julma martangiang do. Asa mago ima COVID-on. Alay dang marna mago do pe. Alay nang pedang mago do pe COVID-on bukan berarti dan ditangihod di bata tangyang ta. Mungkin Tuhan menunggu waktu dan jawaban sesuai dengan kehendak Tuhan. Nah pasti damang dainang marhiti-hiti jamiton yang dia jarot tu hita. Songo dia jugul niroha kesetiaon jela seret niroha ni sihana pasahaton selalu holso nirohana tu di bata. Nah kita pedamang dainang molo marsak kita di bagasan parngoluon. Unang tujol mapasahat tamuna. Unang ima tu ale-ale muna pasat tamuna. Ale pasahat tamuna masaluh na holso ni rohamuna. Holang tu di bata. Jugulo kamu na mamartangian di bagasan parngulo muna. Aido na diigil ni di bata siyak kita. Porsia mahamuna. Molo jugul hamuna martangian di bagasan hasitiaon. Do asitongan ni di bata. Lehono ni di bata doi. Hobar tulomo ni rohana. Amen martangia kita. Moliate madiho ale Tuhan debata Jehovah. Di studi asidot holong ni roham na toton dilehom bagasan parnona. Nunga taruli hamisan hatam ajari hay makagnon hatam. Talumobi di bagasan partike no martangyat kami ale Tuhan. Ima tu kopi sa pulusia na totong dope dang marnalaw sa 2 portibo na porsia do kami. Nekon padaw mudohi sa 2 portibo na ale Tuhan. Nekokodo na totong malion hakahamaman mo ni parsahiton tuak na marsahit. Jalahodo na totong madaw ni salu akajolma na marsa. Talumobi ma takas lang boto le Tuhan. Ima nadong terjadi musibah di angkatan laut Nanggala 402 na mau di perairan Bali. Na porsedo kami na kokodo na totong maliw gugu. Tu salu keluarga na tinggalhon aka angkatan lauti. Daw ni roha dinasida le Tuhan. Apuli na sida. Asa tarapul na sida marhiti-hiti holong ni roham. Muliati madihole Tuhan. Sa salut na kadusan nami. Asa taluk pami habawaran ni paso-paso. Muliati Tuhan di bagasan Yesus Kristus marta yang kami tunapamo. Amen.
Shalom. Tuhan mamasuhita.